unglingur, kannski 17-18 ára og í staðinn fyrir að hafa áhyggjur af hver að laga Instagram-myndina eða manneskinn sem skotin í eða prófið sem þú ert að fara í á morgun, ertu að skipuleggja brúðkaupið þitt og vinna fyrir starf og passa yngri systkinin. Þetta frekar skrítið að ímynda sér og þetta var kannski gróft dæmi þar sem enn í dag eru margir sem að þurfa að passa yngri systkinin sín eða vinna. En þetta var normið fyrir alla unglinga í gamla daga. Ég heiti Ásdís og í þessum hlaðvarpsþætti ætlum við að kafa dýpra í það hvernig það að vera unglingur í dag með að við hvernig það var í gamla daga. Og til að hjálpa mér að skilja þetta aðeins betur þá ræddi ég við ömmu mína og fletti saman persónulegum minningum hennar við fræðilegar rannsóknir. Kannski að við byrjum á kynningu frá ömmu. Ég heiti Ásdís Jensdóttir. Ég ammenar Ásdísar Jönu. Ég fædd 21.10.49. Að alast upp í gamla daga og að alast upp í dag eru vissulega breyttir tímar. Og þegar ég segi gamla daga er ég að tala þegar amma mín var unglingur, þannig kannski 1960-70. Á þeim tíma var búist við að unglingar myndi stíga inn í fullorðinshlutverkin miklu fyrr en unglingar í dag og þurftu elstu dæturnar í fjölskyldunni ofta hjálpa til við að ala upp yngri bræður sín og systur á meðan foreldrar þeirra fóru út að vinna. Og það var ekki bara það sem þær gerðu sem var öðruvísi, heldur líka hvernig þær hugsu það að verða fullorðin. Rannsóknir sýna að margar unglingsstúlkur í gamla daga töldu að það að vera fullorðin kona þýddi í raun að giftast, eignast börn og vera heima til að sjá fjölskylduna. Ef þær gerðu það ekki voru þær taldar vera óþroskar eða ekki nógu fullorðnar. Aðra rannsóknir frá Bandaríkjunum sýna einnig að unglingar náðu þessum áfanga á fullorðinsárum miklu fyrr en unglingar í dag og giftu sig og eignuðust börn rétt tvítugt. En það var ekkert öðruvísi fyrir ömmu mína þar sem hún giftist afa 1969, þá 20 ára og var komin 2 mánuði á leið með mömmu mína. Amma, geturðu sagt mér aðeins frá unglingsárunum þínum? Manstu vel eftir þeim? Ég man mjög vel eftir þeim. Ég ólst upp hjá afa mínum og ömmu og 12 ára aldurinn fer ég heim til pabba og mömmu. Þar sem ég á fyrir fleiri systkin. Það var mjög skemmtilegu tími. Það sem stendur upp úr að mamma fór að vinna og ég 12 ára gömul sé heimili og yngri systkin. Elda og þvæ og gera allt. Mamma var heima í 4 daga og ég sá heimili í 4 daga. Þetta gekk nú bara býsna vel. Ég bjó eins og ég var að segja áðan hjá afa og ömmu og fluttu heim til foreldra minna 12 ára gömul. En þá var ég búin að vera að vinna, ég byrjaði að snemma sem barnapía og það fólk, það svolítið erfitt að skýra þetta. Hann var verksmiðjustjóri og síldarverksmiðjustjóri og ég fylgdi þeim 3 ár í röð. Og þá var ég barnapía. 1 ár á Vopnafjörð, 1 sumar, annað sumar á Fáskursfjörð og 3. sumarið til Vestmannaeyja. En þá var ég farin að vinna bara sjálf í fiski. Já, þá ég sennilega 12, 13 og 14 ára. Svona sirka, ég ekki alveg viss. Já, ég passaði 3 börn. Ég byrjaði mjög ung. Ég byrjaði að keyra elsta son þeirra í kerru úti og svæfan og þá ég bara 8 ára. Og svo 2 ára seinna kemur næsta barn og ég passaði það og svo það 3. og ég passaði öll. Og síðan ferðaðist ég með þeim. Og þetta var bara orðið eins og fjölskylda mín. Þau sagði alltaf að ég alltaf að vera með því ég var ein af þeim. Sem var mjög gaman. Jú, en þegar ég var að tala að á unglingsárunum þá ég flytt heim til foreldra minna 12 ára.
Ég var ólst upp hjá af og ömmu þangað til. Fór þangað vegna þess að ég veiktist víst svo mikið þegar ég var pínlítil og foreldrar mínu voru þreyttir á að vaka yfir mig með kíghósta með 2 yngri börn og fóru með mig til af og ömmu og þau bara vildi ekkert sleppa mér. Ég var náttúrulega mjög skemmtilegt barn hlýtur að vera. Finnst þér þú hafa alist upp hraðar en unglingar í dag? Já, ekki spurning. Á mínum aldri þá vorum við látin gera mikið meira heldur en börn í dag. Við áttum náttúrulega eins og allir vita vandamáli í dag með iPad og síma. Við áttum þetta ekki til. Það var lagt meira á okkur. Við bárum meiri ábyrgð á hlutunum. Ég held það. Ég ræddi einnig við ömmu það sem ég datt fyrst í hug þegar ég hugsaði mismuninn á unglingum í dag og í gamla daga sem tæknin. Tæknin þá var náttúrulega lítil sem engin og ræddum við til dæmis þegar sjónvarpið kom til landsins. Já, þannig var að þegar sjónvarpið kom, það var náttúrulega dálítið mikið hátíð. Ég get ekkert sagt hvað árið það var. Ekkert svona á þess að fletta því upp, en pabbi og mamma þau voru búin að kaupa sjónvarp langt á undan öllum öðrum og við vorum með kanasjónvarpið. Þá fengum við myndir og Keflavíkurflugvelli og það voru margir vinir sem langaði að koma inn og horfa á þetta með okkur og allavega ég, og systir mín, við vorum ofta að smygla inn krökkum og passaði að við hlupu út ára pappa og mamma kæmi heim. En tæknin hefur mikil áhrif á unglinga í dag, bæði góð og slæm og þá sérstaklega hvernig unglingar mynda vináttu. Ég held bara núna sé börn ekkert að kynnast svo mikið eins og þau gerði í gamla daga. Þannig þau bara alls ekki. Þú eignast 1 eða 2 vinkonur, ég held að sé ekkert mikið meir. En í gamla daga þá var allur bekkurinn mikið meira vinir. Við vorum það. Við vorum saman út í frímínútum, við vorum saman að leika okkur. Það mikill munur. Við saumuðum fötin okkar, við prjónuðum fötin okkar, í dag kaupum við fötin okkar, til dæmis. Við getum ekki flett upp, bara 1, 2 og 3, googlað og gáð hvað hann sér að Pétur á heima eða einhver annar. Það svo margt breytt og það aðalega í gegnum tölvu, síma. Ég held að mestu breytingarnar séu þar og þar lendi fólk ekki með eins mikið samband og eins miklu vinir og eins og þau voru árum áður. Ég man þegar ég orðin svolítið bara ungkona, mér lítið barn, pabbi minn var gangastjóri í, hvað heitir þetta? Hvað var hann, pabbi? Húsvörður. Já, hann var húsvörður í Melaskóla. Og hann sagði, hann var búinn að vera þarna svolítið lengi og hann sagði eitt árið, þvílík Guðs blessun að tölvur eru komnar. Unglingarnir þeir sitja bara allan ganginn í röð og að pikka. Já. En árið þar áður þegar þetta var ekki komið, þá var bara helviti slæti í skólanum. Þetta var bara, unglingar voru bara út allt og upp allt. Í dag hefur tækni gjörbreytt því hvernig unglingar byggja upp og viðhalda vináttum. Þó að margir ókostir við tækninni líka margir kostir eins og til dæmis geta einstaklingar sem ekki passa inn í skólanum eða eiga við einhverja fötlun eða sjúkdóma að glíma við og hafa ekki kost á því að fara út að leika sér við jafnaldra sína geta nýtt sér tæknina og netið til þess að eignast vini. En vinátta í dag jafn mikilvæg í dag og þau voru þá fyrir tilfengilega veljan ungmenna. Amma var kannski duglegri að fara út að leika en margir unglingar í dag eiga nána vini í gegnum netið, til dæmis í gegnum samfélagsmiðla eða tölvuleiki. Þó að amma hafi minnst á að í dag unglingar kannski færri vini en í gamla daga, benda rannsóknir á að fjöldi vina skiptir ekki mestu máli heldur frekar gæðin. Jákvæð traust
jákvæð traust sambönd, hvort sem þau eru mynduð utan nets eða á netinu, veita tilfinninlegan stuðning, viðurkenningu og tilfinningu fyrir tilhýrslu. Allt þetta lykilega þættir í heilbrigðum þroska ungmenna. Þó að amma hafi aðalega að tala neikvæða hliðina á tækninni, hafði hún þetta til að bæta við. Þetta við að systir mín, hún flutti til Bandaríkjanna og í dag þá myndi ég bara, önnur systir mín flutti til Kanada. Og í dag myndi ég bara taka upp símann og hringja eða senda skilaboð. Við værum á Facebook og værum að spjalla. En í gamla daga þá verðum við að skrifa bréf og það fór með pósti. Þegar litið tilbaka er ljóst að unglingsárin hafa breyst mikið á síðustu árum. Fyrir ömmu mína þýddi unglingsárin að alast upp hratt, hjálpa til við að ala upp systkini, byrja að vinna snemma, giftast ung og stofna fjölskyldu. En í dag hafa unglingar mun meiri tíma til að kanna hver þau eru, byggja upp mismunandi tegundir af vináttu, bæði á netinu og utan, og fresta stórum ákvörðunum í lífinu, eins og að gifta sig eða barnseignir. En sama hvaða tímabil þá hefur eitt haldist óbreytt og það að unglingsárin er mikilvægur tími vaxtar, náms og finna sinn stað í lífinu. Ég þakka kærlega fyrir að hlusta á þennan þátt. Ég vona hann hafi gefið þér eitthvað til að hugsa og einnig vil ég þakka ömmu fyrir að taka þátt í viðtalinu og vera tilbúin að deila sínum sögum. Ég veit ekki, Ásdís, þú klippir þetta bara út hérna, ég segir, eins og skrifaði ég Sigrúnu systir framhaldsbréf á klósettrúli. Hún var ansi löng. Þetta voru mörg bréf öll fest saman, sett í vimslag, en það var skemmtilegt. Ég skrifa alltaf svolítið á hverjum degi eða annarkvæm dag. Þetta var bara djók, þú hendur þessu. Bye.